Kita CS mau kerja sekeras apapun, kalau masih narkoba, judi slot, nggak usah berangan-angan jadi orang sukses CS. Apalagi diakui banyak orang. Yang kaya aja masih bisa miskin, apalagi orang biasa aja kayak kita ini ya kan CS. Ingat CS, narkoba, judi slot hanya menyusahkan hidup kita dan keluarga. Jadi gunakan pikiran kita secara jernih CS. Setidaknya kalau kita nggak bisa membantu, jangan menyusahkan, ya kan CS.